Ai tung maol do mangkaholongi Tuhan. Ala ni bias portibi dohot ngolu na sonang. Mangkaholongi Tuhan tung borat do. Ala sai dipalea jala dieleshon. Mansai tabo do dagumi, Bang. Lambok tu Siparero. Ai aha do judul ni on tahe? Mangkaholongi Tuhan. Baru suba. Lambok i tu ate, ate, ate. Laguna pe anggo na tau hubege, bah. Urupi na gale ninna i. Oh. Coba, coba. Memang. Baik, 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 sorry. Baik, sorry. Baik. Apa tadi? Sani. Molo tung adong di ngolumuna arta parsaulian, tailihon ma siamun tu hambirang, godang do siurupan. Unang ma nian, unang adong mauas di sampurang. Molo adong di ho urupi na gale, unang lupa ho na di pudimi, buat ma di ho salihon donganmi, marparbue ma holong na sian Tuhan i. Ah, luar biasa lagu i, bah. Marparbue ma holong na sian Tuhan i. I ma molo marsiurup-urupan. Iya. Mudah-mudahan ma marparbue sude na taulahon annon ate. Amin. Amin. Mansai tabo do lagumuna i, bah. Supaya utama sian pudi. Amang Jonter Simbolon. Judul Urupi na Gale. Urupi na Gale. Lagu ni amang si Frans pe nangkin tabo do, bah, hubege nangkin. Iya. Mangkaholongi Tuhan nangkin. Mangkaholongi Tuhan. Mangkaholongi Tuhan. Molo on mangkaholongi sesama, marsiurupan. Taringot tu angka na masa on nuaeng, adong do tong lagumuna hubege tong na tabo, bah. Olo, olo. Sian, holan sala sian LCLB do tong i. Taringot tu na masa nuaeng ate. Ale, baen hamu ma jo, bah. Ba, lagu aha i ma tong i, lagu Mara i. Oh, Mara, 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 Mara i. Ale annon di ref terakhir rap ma hita ke. Rap ma hita nondang i. Berarti ref ni ma tabuat. Langsung ma. Rap hita, rap hita, rap hita. Boi, boi, boi. Dok ma mangendehon ate. Dok ma tong hamu, ah. Tapagomos martangiang, mangido asi sian Tuhan i. Pos roham na urupanna hita sasude, pataluhon ma ra. Berarti rap ma hita tu ref, tadi ma jo sallai, asa semakin terkuat hita sude. Oke? Tapagomos martangiang, mangido asi sian Tuhan i. Pos roham na urupanna hita sasude, pataluhon ma ra. Iya, kami dari artis komunitas Jatibening. Iya. Ikut prihatin, ikut merasakan apa yang dirasakan saudara kita dari Tapanuli Utara, ya, akibat bencana alam, gempa yang terjadi. Semoga tentunya masyarakat Tapanuli Utara dikuatkan, terkhusus yang mengalami Bencana kami turut merasakan. Dan tentunya kami dari AKJ siap memberikan doa dan penghiburan tentunya buat semua keluarga Tapanuli Utara. Kiranya musibah ini cepat berlalu. Amin. Dan tentunya kami dari artis komunitas Jatibening mengadakan malam doa dan amal. Ya. Dan amal. Kami mengajak Bapak Ibu, ya, Amang Inang, untuk mengikuti atau boleh langsung ikut berdonasi, ya, yang bergerak hatinya. Ya. Kita akan mengadakan doa dan amal, ya, pada tanggal 3 dan tanggal 4 Oktober, ya. Dan ini donasi yang kita dapatkan ataupun nanti dana yang kita dapatkan akan langsung disumbangkan. Kita sumbangkan atau kita berikan langsung ke pemerintah Kabupaten Tapanuli Utara. Ya, jangan bersedih. Ya. Jangan putus asa. Berputus asa. Tetap semangat. Tetap semangat. Dukamu adalah duka kami juga. Berdoa, Tuhan pasti menolong. Ya. Amin. Songon tema na hubaen kami, i ma Tapanuli Margogo. Horas, horas ma di hita.